Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 8, a neu 22 pan 26 ciang. Amaute Bethsaida khua a tun uh ciangin mi pawlkhat in mittaw khat hong paipih uh a, Jesu in a lawn nadingin a thum uh hi. Amah in mittawpa a khutin kai a, khuanawl-ah a paikhiatpih hi. Jesu in tuapa mitte a cilphih a, a tungah a khutte a ngak khit ciangin, "Na khempeuh na mu thei hiam?" ci-in a dong hi. Tua ciangin amah khuadak a, "Mite ka mu hi. Amaute singkung lam pai bangin ka mu hi," a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in a khut khatvei a mitte ah a nga kik hi. Tua ciangin a mit kihongin khua mu thei a, na khempeuh siangtakin a mu hi. Tua khit ciangin Jesu in tuapa inn-ah a ciah dingin sawl a, "Khuasung nangawn ah pai kei in," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.